Second Dila Youth Empowerment Football Knockout Tournament angdung kiti kepathupon. Karbi Lammet Amei ningkan isi amei pini thom kechok arni ason ason ajame kedengpon. Kaselam bom ihum adolong asemen kejor kachonghu ahut rat kenepdunlong. Akhoiphuta polling station along APHLC asong kangdang amei kangni. Therepo niphai 24 arni KSA Dila Head Branch pen chepatirpiponsi Second Dila Youth Empowerment Football Knockout Tournament porphai 2 ra chitim apor pen Dillai pathu aklam along angdung kiti pathuponlo. Dongkam FC lapen Dillai KSA team angbongsi angdung kiti pathuponlo. Bangso kepathu along Dongkam FC atum pumni pen chepahaiponsi kehai anong-e chepalongpon. Prekjam anong-e chepalongpon lake Discipline Team King Chili FC, Player of the Match Bisun Thakur, Player of the Tournament Songkiri Tisso, High Scorer Simeon Hanse atumsi chepalongpon. Dillai rat sai klembang Joysing Timung arideng pensi bangso kepathu ingpu pidunlo. Laso along Borjan VDC Rajbhu Teron, KSA Bokajan Regional Committee achunbang Nobin Rongpi, KARSA Dillai Head Branch amephu Rani Timungpi, Monsin Timung, Sikandar Rongpi lapen penang an akethe keding atum ta chetongdun. Dillai pen Baisong Kro, Malong News. Karbi Lammet Amei ningkan isi ameipi niphai 25 nithom kechok arni Karlitang Hidhinat Rongpi arni Karbi Lammet Amei ameiphu Sar Hukursing Rongpi pen ingpuponsi Sar Jonasing Phangcho ketok ateng Sar Joysing Tokbi pensi parjupon iklo. Laso aphi Sar Sar-et Hanse pen mei chepahemphuponsi lun barim lun kimi ketok adichi, hirjir ketok adichi lapen lammet lapen jutang kacherap aphuthak krungsai pedopon. Bangso along lahai aphuthak Sar Jorsing Bey, Sar Ra Ingti lapen Sar Hangmiji Hanse atum pen than pajirmipon. Aphi Sar Hukursing Rongpi pen mei chepahemphuponsi lammet apharman mei pedopon. Bangso amei along ITSSA ameiphu Gobindo Taid alohi sarpo aman pen chetongdun. Alangli pen anparta Assam Sahitya Sabha ameiphu barim Padma Shri Professor Rongbong Terang, tangpi Anurupa Choudhury, Deputy Secretary Academic, Assam Higher Secondary Education Council, AHSEC, Assam. Assam Sahitya Sabha adun meiphu, Tiwa Sahitya Sabha ameiphu Lalsing Madar, Mising akongchunbang pen chenglok penang an Karbi Lammet Amei ameiphu barim, kongchunbang barim lapen kethe keding atum chetongdun. Alohi sarpo atum pen inglong aso atum alam aki aphan keklem kedam dode sangse ajok sorkar atum pen akangtui angdeng anta lo kacharlidunlongji aphan avarsai longponlo. Lasonsi kaprek anta klemdambomlo pusi ningjepon. Halapu Padma Shri Professor Rongbong Terang ahin pen Karbi akhei atum ke lamarjong lam tasam pen chenglok ko-an lone akenangsot akitap kepeklangtanglo. Lasi ilitum alam ke vir amatsi un-elo pusi ning karong lapen ning kethem alamthe ningjepon. La anparta adak mute lamsi kenangsot, adak alam pen ke thang chipisung nangne puta alangli ahin pen ningjepon. Bangso aphi methang alam anta chedor lapen chedorde pu athepi enponsi lam thama pedopon lapen Karlitang Klengdung Teron Lunkan Amalin ingpuponsi lunjir album kethom ingpupon thusi Narlusuni mei mesen pen pichunpon. India and America, USA. তারা আমাদের So, Assam সরকার open নিয়ে এটা টেনশন না, এটা জরুরি। সব এটা ওপেন আমাকে মুসলিম। Lason alam, non kalitan, Longkang ke kan ada. Sekarang pula dia berkontak. Isi. Kalau ini orang Longkang kan ada foto dia di mana. Ini, netum chengma chengma hat nung tu tu le. 1966 arni pen non ame ko akan pukul 3 aja. Netum aphan pi opi ya kan pukul. Nangli, orang ke, kopi arni kopi. Trepon niphai 24 arni, Korkanthi constituency arlo Samelangso Korkanthi alangroi dolong kedonbom along cement kachojor chonghu alam keklang. Labangso adolong kedamtang ningkan hini aphrang pensi kimrang ponbomlo. Lasonsi Trepon niphai 24 arni adap porphai 9 malom site engineer Nochrul Hussain cement athoila thoila kejor kachonghu ahut rat atum thekdunlongsi adorso youth atum pen birta pi pen nepdunlo pusi nelitum pherangke pen birta nangpale. Rat atum kethan ateng adim along amat Hussain pu abangphu cement tempo gari along thapbom ahutsi nepdunlong cheklo. Lasi lason rat apharman kekim ponbom adolong ahormu mate ingchin cement haihui kachonghu atum aphan nep nangji pusi rat pen kehang padoponlo. Kachonghu abangphu Nochrul Hussain aphan aron ateng pen ingsai nangji kalite mo aphi ta chomatha thubomji puta rat pen adorso youth ex KPLT lapen ex UPLA asongja atum ahin pen Karbi Anglong kethe keding atum aphan kachiningri padopon. Dongmukak pen Danielson Timung, Malong News. Donation pu. Donation pu tangte lapu auto pen mate la material ahormu along kaprek kaprek kepathai rat abangke neli ahin pen mathadam mate chokche dari pusi neli ta pu athema dak ke nangkepathai tangdet pen le kepachirui thu pu abangke nahok ta thekdun longle. Lasi neli ahin pen mate alanglitum chokchepiklo pusi kemathadam je la alanglitum keklem la non ta tangte pin asonsi theklonglo, hala along kaprek kaprek along ke dinakhat ta do, sonathak a bridge hala dak ba tang-etlo. Office tame ladak abangke adim ta nanglitum thekponlong, rikang tame jirhulo. Tame non anta ekta post anta tangtedet la. Lasi nelitum dak kedo arat atum abangke nelitum dak ke tovar kecheleng ta kesung so kali, lasi labangso atovar adolong kepatang dak prai aphansi nelitum ke kadokave akethe keding Karbi Anglong along CEM pen nanglok sob hala EM atum aphan anta isi kachiningrilo la non. কাগজখন মানে by phone কথা পাতিছিলে, by phone কথা পাতি কেনে আপোনাক দিছিলে। আপোনাৰ এপ্লিকেশ্যনটো, মানে ডনেশ্যনৰ কিবা কাগজ আছে নেকি আপোনাৰ? কাগজখন দিয়া নাই, মানে বাই ফোন কথা পাতিছিলে যে আমাক ভাবে মন্দিৰত গেট এখন বনাই আছে, তাত 10 বস্তা চিমেণ্ট লাগে, সেইটো নাম দিয়া। আপোনাৰ নাম ক'বচোন। মই নজৰুল ইছলাম। আপোনাৰ কি হয় ইয়াত? কি পোষ্ট? মই আপোনাৰ মিস্ত্ৰী? চাইড ইঞ্জিনিয়াৰ আছিলোঁ। Side engineer. তো গাঁৱটো ক'ত আছিলে? মই মানে অৰিজিনেল মই হাজোত, ঘৰ গুৱাহাটীত। আৰু দেউতাৰ নাম? আব্দুল জলিল। কিমান দিন পৰা আপুনি ডনেশ্যন দি আছে এনেকৈ এতিয়া? ডনেশ্যনটো এইটো প্ৰথম দিয়া হৈছে। আমি শুনিছোঁ আপুনি বিক্ৰী কৰি আছে বোলে। নাই, নাই, এইটো মোৰ আহাই বেছি দিন হোৱা নাই, একমাহ হ'ল। আজি দুমাহ মানে সম্পূৰ্ণ হোৱাই নাই। আপোনাক ক'ৰ পৰা কৈছে যে ডনেশ্যনৰ খুজিলে আপুনি, কিবা আমাৰ কোম্পানী, এইটোতো কোম্পানী কৰি আছে না কামটো। এতিয়া কোম্পানীৰ নামটো ক'ব। কোম্পানীৰ নামটো NCPL। কোম্পানীৰ পৰা আপোনাৰ অৰ্ডাৰ অথৰিটি কিবা কাগজ আছে নেকি যে ডনেশ্যন দিলে আপুনি এনেকা দিব বোলে? লিখিত আছে নে নাই? ৰাজহুৱা যদি কোনোবা ৰাইজে যদি বিচাৰে, তেতিয়াহ'লে মানে ওচৰ পাজৰৰ মানে ৰাইজে যদি বিচাৰে, তেতিয়াহ'লে দিব লাগিব তাতে। মানে সেইটোৱে আৰু, মানে ফৰ্মেলি এইটো কোনো মানে হেৰি নহয়। এই ডনেশ্যনটো কাক খুজিছিলে? আমাক খুজিছিলে। ক'ৰ পৰা হয়? ক'ৰ পৰা মানে? এই ঘণ্টাঘাট যে বাথৌ মন্দিৰ আছে, বাথৌ মন্দিৰ কমিটি। তেখেত নাম ক'ব নেকি? নাৰ্জাৰী বুলি এজন আছে, নাৰ্জাৰী। নামো চিনি নাপায় না? নাই, মই সেনেকে তো কেনেকে দিব পাৰিছে? নহয়, নহয়, মানুহখিনি আহিছিলে গোটেই। তো অথনি কৈছে ফোনত। Labangso dolong kekim along mane cement kanghu pu alam iklang lasi nangli ahin pen, nangli kachinidun koson ma nangli thanponji ma? Pini abang, totap la youth, adorso youth atum ne puncheklo, nephan nangphom lo, lasi non nangtum aphan nanghanglo. Jitu mo alang engineer chethan abang ke bang donation aphansi cement pidun pule. So, office tame dak kematha meme abang ke la donation pute isi application do-i. Lapen jongsi labangso bang donation si dak a-cement keron nulabi pute adon tin arong tin ta itum la rong kera thana do, la tong dak donation hang nam re toma. Lalo pute dilong tangte. Lasi ultimately labang kachonghulo pusi neli ahin pen pudai. Lasi Karbi Anglong kethe keding atum sitame labangso abang ke lang pen sai. MAC bangphu kangvai nangtebokbom ajok APHLC pen ta Nilip along kachepahaipon vekji aphan kangdang amei kangnipon. Nilip MAC constituency keparlo Akhoi Phutha polling station akangdang amei along APHLC Youth Wing Nilip aro ameiphu Regon Phangcho pen kechepahemphupon amei along aluhi aman pen Samson Teron, Sarkiri Rongphar, Rajesh Tisso lapen Angtong Ingti Kathar lapen prekjam kethe keding atum chetongdun. Laso along prekjam asong along aning kachethe kave pen APHLC asong along chepa-okdun. APHLC asong along BJP pen bang nerkep, Congress pen bang krehini, an APHLC asong along chepa-okdun. Chokihola pen Ramesh Teron lapen Amirson Terang, Malong News. National Party atum, Congress lapen BJP atum ningkan ko-an ne dak Inglong aso aphan dak amek bim sudah pachurai alam lapen kethan tap kethan pu pen ajok tovar kangting si non japon asonsi itum theklonglo. Lapen ilitum aphan aron nangpipikok, Sixth Schedule aron nangpipikok sitame itum aphan aron alam nangthanthe. Election apor lo pulo tangte thangbak de, lam champlang lapen false promise di kapachubai alam lahai pensi itum aphan rong rup kethe nanglutpo lahai pensi nangthanthang. Seta non ilitum APHLC pen ilitum akemang ke lahelo, rong arat atum lapen Karbi Anglong arat atum, Inglong aso atum an aron alam mate itum aphan nangpipi Sixth Schedule alam abang chini abangji. Lapen ke labangso alam si itum, labangso alam ponsi itum arong arong mate along along ta meeting along ta itum thanponlo, pachinilo, lapen non rat atum nangbarlo. Lapen non ephrang kevangjilang arni ke lahelo, rat atum non chinibomlo, rebomlo pusi mo arnisi la kapachobai a-party mate asong atum, asong jat atum aphan rat atum, reject detji, mate latum aphan, latum alam arjuje detji, lahelo itum. Ke mei kebi ke lake ningkan arjasi itum kebi ponbomlo. Lason athaksi pini dak Terem Kurorong, dak Akhoi Phutha MLA school, labangso polling station, kami Nilip constituency angkang lo. Dak kami itum APHLC asong pen ke mei biponlo. Lake vote kerek amei pu kali lake. Nelitum ke ningkan arjon ta jasemet pet ke cheroktok amei. Cheroktok amei ke abang ke lake ningkan arjon ningkan akangthim ta Karbi arat Inglong arat atum chinine tik abang ke lake than bare tum nelitum abang ke lake nelitum aphulo pusi kematha. Athema non jasemet pet Karbi Anglong arat ke hala aron kachinine pensi nelitum, vote kejok ahut abang nane alam kapai pen. Lasi dak kapilu abang jasemet pet abang ke lake BJP, Congress lapen National Party, do-an atum sitame lake rat aphan pidubomlo. Lasi nelitum rat aphan kethan kecheng pen Karbi Anglong abang ke lake Karbi lapen Inglong arat apharman lo dei ho. Lapen keche kebe atum ke dak ke nangkelongdun nangji ke ajakong avelo mate alanglitum ke methang adim along ta kerengji avarsai ke dolo. Than pen ke APHLC along ke kebatlonglo. Laso alam ke ahoklo, lapensi itum ke kachepajok ke atovar ke la-an vetlo pu kachini pen itum ke kebatlonglo. Lasi non abang ke, kachinine arat dolang pon itum athema anuttin amat le social media mobile ko thek kami. Lasi rong atok anlo adon adon kedam nangji akelang dolang pusi nelitum ke pini arni anta atok anlo abang ke mei kebi abang ke ingtonte tinlo. Lake dambompo lake. Non election jitko ta dambompo. La kaprek kaprek BJP Congress atum ason la election apor lo pulo tangte ahor ahok pen gari motor pachijengpo lapuson abang ke nelitum ke. Nelitum abang ke ningkan arjon inutvet abang pule nang arjap dun sita hala aphan ta thanpo. Banghini vet no bang thopena thanpo nelitum ke arpulo pu chematha pen. Nelitum ke party kehai aphan an vele kamatha kali, muthe the abang rengvek nangji pu laso kamatha pen nelitum ke along along mei bidam. Acha, sir, kevangji MAC election ahut nangli hoi pen ticket longdunvek pu ma nang? Labang ke non labangso council election aphrang code of conduct pedopo, la code of conduct det aphi si a constituency tin along APHLC pen, kachedandunji aphan ticket abang ke party official pen pangdakponpo.